Gwelet e vezont a-dreñv gwerennoù tal ar c'hirri-tan un tamm pep lec'h er vro. Deuet eo ar jiletennoù surentez melen da vezañ arouez ar re a sav a-enep da gresk an taosoù war an dour-tan hag ar fioul. Galvioù da vanifestiñ ha da stankañ henchoù adalek warc'hoazh zo bet lañset war ar rouedadoù sokial. Strolladoù politikel zo o deus lavaret e savent a-du lod all n'ez int ket da heul evel an UDB daoust d'ar strollad kaout ur soñj war ar sujed-se. Kafer an eoul-maen, ma ne vez ket kinniget trawal da ba d'an dud zo o chom war vro a rank, a rank mont da labourat pe memes da, da vezañ pareet. Hein, gwellañ mont neuze en hon bro ar re vez kudennoù yec'hed gant dud a rankont mont pell pell penaos e vez graet pa ne vez ket ur c'harr-boutin pe, pe un dra bennak evel-se quoi. Neuze ni zo akord war ar fed lakaat tosoù ma vez kinniget ur gwir bolitikerezh ekologel e-kichen. Un 40 bennak a lec'hioù a rankfe bezañ stanket warc'hoazh e rannvro Breizh, met diaes gouzout pegen bras 'vo ar reuz plantet er vro. Nebeut diouto zo bet disklêriet d'ar prefetioù dre ma vez aozet ar stourm-se gant hiniennoù ha n'eo ket gant strollajoù boas da vanifestiñ. Kroazhentchoù-tro a rankfe bezañ stanket ha maligornadegoù a rankfe bezañ war ar meur a hent-tizh.